on va pas faire le même. Ouais, donc on va plus en faire une combo. Ok, dags för dig att välja spår. Vad väljer du? 16. Mats Sösberg, 16. So, the third quickest on the qualification, that was Nico Hirvonen. You have won here before, you can likely do it again. But now it's two-star competition to... Mot Tysklands neste rallyhelt, nemlig Sepp Wigan, kjører IRC i en Skoda S2000. Og ja, dette her kan bli spennende, for det to vidt forskjellige biler. Men ja, jeg tør ikke å tippe utfallet, men det blir spennende å se. Vi i hvert fall i gang om bare 15 sekunder. Skal det være klart for årets første duell på svensk rally. Det jo liksom ikke ordentlig gang før vi begynner å kjøre, og det gjør vi om 5 sekunder ifra nå. Vi får bare ønske lykke til på starten. Det vi vekk, det første racet i den her superspesialen. SS1 på Färjestad. Och det är nummer 23 här som tar ledningen in i första kurvan. Ja, det här är alltså det här har ju DS-bil och har en kontakt. Har ju drivet på närmare 700-800 Nm, men den andra är ju en bil utan turbo. Och är mer det är nog en ledelse till vinden. Vi ser det att Björn har 5 sekunder ungefär. Men jeg tror nok at Midin har en liten centimeter eller to fordel. Vi får se da. Det jo moro at Midin får be her klare om 5, 4, 3, 2, 1 og der skal vi være i gang. Ja, og da har vi Skodan i ytre bane også. Der Rashid i ytre og Yasin i ytre. Ja, visst, vi har fått en tid på Jarko Nikkara så länge kan vi säga 1.36.5, Sepp Wigan 1.49.9. När vi har halvtidspassering här i det här hitet. Ja, och det är Forden som är i tät här. Det är Al Raji Yassin från Saudi-Arabia i sin Forden som har någon bitte små meter. Men det her blir nok enda mer jevnt enn forrige hit. Og det vinnerlig å se knapt for det er litt innhardt rømme rundt hørnet, men nå skal vi få av våre juryordene rett og først. To som har rullet, 34 og 37, og da er det italieneren i ytre bane. Velkommen til oss. Takk så jättemycket. En av Sveriges mest kjente... Hvor mange ganger har du blitt forvekslet med Tina Turner? Ja, nu är det faktiskt roligare på senare år, för att det har varit så här, åh, är det du som har gått här? Jag ska göra mer här istället för att ha dessa fyrbenta andra på rull här. Vi gör det i alla fall 2 gånger om året då, Mikael. Ja, det är ju bättre än ingen gång det här då, men travhästar är säkert bra. Jättefint organiserat och roligt, och att det är så mycket människor som är här och supporter den här sporten är också trevligt att se. Hvor mye blør de kartleserfoten, heter det? Eller kartleserfingre, eller blør det litt nå? Du, jeg lover deg at jeg skulle kunne sette meg her hvilken sekund som helst, og jeg skulle kunne njute ut hvilken som helst. Han får jo en easy match her da. Nå spiller dette her ingen rolle i forhold til plassering, startlister og så videre, men den tiden, den man lever med hele helgen, og en tiende eller to, det kan være mye det, Ronny. Medan vi tittar på honom så ska vi dra lite tider för er. Vi kommer släpa lite grann med tidsredovisningen, men snabbast... Nu har vi tidtagning på storskärm. Det är lite enklare att följa med här. Ja, det blir ju lite... Det är ju enkel match på Grönholm här då, som kan ligga och köra så perfekt han bara kan. Och Anders Grönholm, han har bevisat många gånger. Han er veldig duktig på å kjøre såkalte Mickey Mouse-prøver, der man egentlig ikke vinner noen ting, men kan tape alt. Jeg funderer på, Tina, på en minut i rallytävlingar, og derfor er du i vei der. Ja, da er det altså Mexico mot Kazakhstan her. Ricardo Trevino Bualil mot Arman Smilov. Det er Mitsubishi mot Subaru da. Och det är Ricardo som kör en liten ledning.
fyra, fast ja, det ser ganska jämnt ut där borta när vi närmar oss de båda hoppen. Det är alltså ett stort hopp under Red Bull, men ett minst lika häftigt hopp under Volkswagen. Jo, det är ju så här på de här sträckorna, men det som är roligt att se också, vi vet idag att det är så tight så att du kan heller inte bara åka och finåka, utan du måste verkligen bara sjunga rätt igång här. Och i varvningen här så skiljer det bara några tiondelar. Vi ska se vilka av de här båda herrarna det är som går vinna nu den här lilla striden. Det är väl också så att det kan vara lite skönt att ta det första hitet. Man får lite bra känsla i bilen om det är att man har gått segrande ur striden. Jo, men så är det. Det är ju det, Amerika, och det är många olika nationaliteter. Och där börjar det iväg. Ja. Och det är, ja, det är Fux som tar starten i alla fall. Fortsatt han bromsar tidigt innan kurvan där. Fortsatt är vi på gruppe 1 då. Sista par ut nå. För det första VS-par. Där ska vi faktiskt ha en svenske, och det är gledelig. Hasse Gustafsson mot Tom Rasson från Ukraina. Begge två i Ford, men det är först ett par minuter till. Dette her er jo biler som veier godt over 1300 kilo. Hver eneste bilen er jo. Men det går jo ikke sakte dette her heller. De har rundt 340 hestekrefter, rundt toppfart på ja, rundt 225 kilometer i timen. De kjører altså på E85. Og det er et veldig dumt drivstoff, spesielt når det er kaldt, men det har man sikkert tenkt på. Og det er Nicolas Fox fra Peru som leder det her hitet, nå når vi bare har så der halva varvet kvar. Ja, over Red Bull-hoppet for siste gang da. Italienaren Marco Valerio här bär av, och det är på ytterspåret här Marco Valerio som tar ledningen. Ja, och här är en som har glömt att slå på lysa sina, det är Villanueva från Spanien. Nå er ikke det noen krise her inne da, for her er jo flommelys, men ja, hvordan hadde det blitt ut på skogen på kvelden, Tina? Det hadde ikke blitt noe særlig. Nei, jeg vet ikke. Han måtte være overnervøs, for at i alle fall så hjelper det enormt mye å ha ljus når det svinger inn i de her kurvene, even om det er svinglys, men... Ja. Det ligger lite tider i ledningen, alltså fortfarande Jarko Nikkara, 1.36,5, Foa Al-Rahid Yassi, 1.39,6, Juli Protasov, 1.40,8, Anders Mikkur. Nu är det väl 10 sekunder igen till start. Och nu blir det första paret med VRC-biler. Godt og vel 300 hestekrefter, 700 newtonmeter og firehjulstrekk på god tur. Ja, litt treng start på Tom Rasson der. Hasse Gustafsson tar en betryggende ledning inn i den første kurven. Og belgierne på lekkene jubler sikkert. Det vil jeg tro, de jubler det de makter og klarer nå, men så spørs det da. Tom Rasson, han er ikke gangen første gangen han sitter i en rallybil. Så vet jeg ikke hvor mange ganger Gustafsson har sittet inn, men vi får se. Det hadde jo vært veldig moro da, om Hasse skulle vinne foran sine 35. Det her trøkket kommer jo enda for første gang, men han åker jättefint her, så det er jo roligt å se. Hvis Følme kjører han bra, han kanskje leder med en liten sammen. Vi får se nå da. Nå skal Dramasen ta med det. Det er jo som han skal si, vet du. Tom Rasov skal nå under brua, og Hasse skal hoppe. Her kommer han. Vi ser ju inte riktigt startnumren här uppifrån där vi sitter, men nu så ser vi att det här är brynelsen. Ni ska få träffa Henning och Matthew Wilson om en liten stund. Det är lite längre på reglerna andra städer, men att Eivind får köra, det är bra för Eivind och Anders Grøndahl. Kjøre svenske rally, og han kom seg og jammet til mål, han da. Nå får vi se, Henning Solberg ytterst, og det er Matt Wilson i indre bane. Får vi se om gamle Solberg klarer å kjøre fra sønnen til sjefen. Ja, nå stod det 16 på, ja, Henning Solberg er ytre bane, stemmer. Matt Wilson, sønnen til Matt Wilson, som er sjefen i M-Sport. Og disse to har jo kjent hverandre i mange år. Henning Solberg har jo kjørt med mange løp han i Ford. Og Henning, han satser alltid på... Ja, det er nok en ørliten ledelse til Henning Solberg. Vi stikker mellom en tid for brynet. Ja, det ble noe
Elgiganten. Da får vi se da. Henning skal under brua. Her kommer Matt over. Ja, dette blir veldig, veldig jevnt. Han leder just nu, men vi får se. Ok da. Ja, Nikola fikk jo kjøre helt først. Jeg vet ikke. Det kan jo være en liten fordel, jeg vet ikke. Om det blir litt sporet her. Kjøre her I morgen de også, så da må du være på plass. Fortsatt ikke. Men jeg tror at det mye erfarenhet det med rally, og da det, og framförallt I Sverige, når det så snabbe veier. Nå de I vei, nå skal vi se hvem det som først inn I kurva. Ja, det Khalid Al-Qasimine som har indre bane, har Og hovedsponsoren til Fiskerbil. Det to gærninger, for å si det på ekte norsk. De ikke redde for å holde gassen I bånd. Så får vi se da, om det blir... Det blir seier til Juho, eller Jari. Juho kjører I indre banen og har problemer. Allerede Johanen. Ketomer får en kjempestart. Yter der, men... Å kjøre mot en landsmann. Og når vi vet at de fra Finland, da. Der man vel langt over midten. Ja da, det Ketoma som leder, nei det Henning som leder han her. Men det sånn kjempe som avgjøre. Henning da som start nummer 15 da. Har tidligere kjørt for Skoda Motorsport. Deltatt I både ERC Europa-Spania. Vigny Novikov og Dani Sordo. Og Sordo, han var snabbast her på det her varvet förra året. Nu det dags för start, då hade han tiden 1,34. Ska vi se vad det blir I år. Ja, og Sordo, det jo ikke første gangen han kjører Citroën. Han var jo andre føreren I Citroën. Han har kjørt min S2000, men at han kommer til å vinne VM-løp, det jeg ikke noe særlig tvil om. Det kan bli. Da vi I gang på 3, 2, 1, og der det I gang! Og det Mikko Hirvonen I indre bane I Citroën. Det Jari Matti Latvala for første gang siden 1956, så det folk på til å kjøre der. Fantastisk chaufför Jari Matti I Det kommer til å bli så spennende, men det Mikko Hirvonen som leder med 3,5 centimeter I det de kommer til å bli så spennende. Men I hvert fall det to av de virkelig store gigantene som skal gjøre opp her nå. Og det to fabriksteam, det skal vi aldri glemme. Medan vi ser dem åka iväg här så måste vi ge tiden för Jari Matti Latvala som går in på delad ledning. 1.35.0 in the lead right now. Jari Matti Latvala 1.35.0 together with Evgeny Novikov same time. Och det blir ju spännande. Begge kjører for, men det klart Pontus Tidemann, han kjører mot Mats Østberg som førstemøller I form. Ja, kan Mats vinne I år, tror du, Tina? Ja, det finns ju alle forutsetninger for det, og jeg tenker at det kan du se at Pontus Det är
alltså Mats Östberg som leder det här. Nu är det klart för de två Sebastianerna. De har varit teamkamrater och löp. Han är som Jakob säger. Citroën för andra gången idag. Och tiden för Mats Östberg i förra heatet 1.32.5 1.35. Mattias Mikkelsen körde på Volkswagen i Skoda i 2000 för att förbereda sig till årets säsong. Volkswagen de är på plats. Faktisk var en sak bedre